Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato buddhajaguru guṇa mutto missāpaya. Arahato kilesākkhesino mutto missāpaya. Arahato စိတ်ကိုရာ ရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှု ဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အထူးကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါး အမြတ်တရားကို ဆရာမကူ သရဖူဉာဏ်တော်ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးကရောပါ၏ ရှင်ဘုရား။ Saditha သုတ် ပါဠိတော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Rājagahe viharati Gijjhakuṭe pabbato. Tena kho pana samaye bhagavato bhikkhu etadavoca: Purimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyya, ye pitaro adhipateyya ca honti, seyyathīdaṃ: Sātā geyyo ca hemavanto ca puṇṇo ca koliyo ca, ete caññe yakkhāmahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā amataṃ vadāmi. Sātāgiriñca hemavantañca puṇṇañca koliyañca imaṃ rakkhaṃ viya saṃviddhantu mamaṃ koci kiñci vihitteti. Manusso vā amanusso vā kesaraṃ vā titthaṃ vā nisiddhaṃ vā nibbinnaṃ vā suddaṃ vā saṅgaraṇaṃ vā pammattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyyo ca honti, seyyathīdaṃ: Kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vadāmi. Kāle ca upakāle ca bhīme ca bhīmasene ca maṃ imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu mamaṃ koci kiñci vihitteti. Manussehi vā amanussehi vā kesaraṃ vā titthaṃ vā nisiddhaṃ vā nibbinnaṃ vā suddaṃ vā saṅgaraṇaṃ vā pammattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyyo ca honti, seyyathīdaṃ: Hariyo ca harahariyo ca pāpo ca piṅgalo ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vadāmi. Hariharañca harahariyañca pāpañca piṅgalañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu mamaṃ koci kiñci vihitteti. Manussā vā amanussā vā kesaraṃ vā titthaṃ vā nisiddhaṃ vā nibbinnaṃ vā suddaṃ vā saṅgaraṇaṃ vā pammattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyyo ca honti, seyyathīdaṃ: Saraṅgo ca saññulimo ca susurogo uggatejo ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā Buddhe pasanna, dhamme pasanna, saṅghe pasanna. Buddhe sagāravā, dhamme sagāravā, saṅghe sagāravā. Tammahaṃ vandāmi saṅghañca trayodhimañca catuddisañca oghatiṇṇañca. Imaṃ rakkhaṃ vidatthantu mama koci kiñci vihateti. Manusso vā amanusso vā kaccānaṃ vā diṭṭhinaṃ vā nippapannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṇaṃ vā mattappamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Imasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhamahārakkhā adhipatayo yo ca hoti seyyathīdaṃ. Dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kambalassativā ca sattacantete cattāro rakkhāmahārakkhā. Buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddho sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tammahaṃ vandāmi dhataraṭṭhiñca dhataraṭṭhiñca saddhigamasseṭṭhiñca. Imaṃ rakkhaṃ vidatthantu mama koci kiñci vihatehi. Manusso vā amanusso vā kaccānaṃ vā diṭṭhinaṃ vā nippapannaṃ vā nippapannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhāmahārakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ. Caṇḍo ca suriyo ca indo ca brahmā ca ete cattāro rakkhāmahārakkhā. Buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tammahaṃ vandāmi caṇḍañca suriyañca indañca brahmañca. Imaṃ rakkhaṃ vidatthantu mama koci kiñci vihateti. Manusso vā amanusso vā kaccānaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nippapannaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Jātirāsutaṃ niṭṭhitaṃ. ကရောပါ အရှင်ဘုရား။ Jātisatthu pāṇino. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samaye bhagavato bhikkhū etadavoca. Purimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhāmahārakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ. Sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇo ca koliyo ca. Ete caññe rakkhāmahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Amhaṃ vandāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇaṅkañca koliyañca. Imaṃ rakkhaṃ vidatthantu mama koci kiñci vihateti. Manusso vā amanusso vā kaccānaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nippapannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhāmahārakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ. Kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca. Ete cattāro rakkhāmahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tammahaṃ vandāmi kālañca upakālañca bhīmañca bhīmasenañca. Imaṃ rakkhaṃ vidatthantu mama koci kiñci vihateti. Detthi manussehi vā amanussehi vā kissaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ rakkhantu devatā. Majjhimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamahārakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ: hariyo ca harahariyo ca pāpo ca pegalo ca. Ete cattāro rakkhamaharakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi hariharañca harahariyañca pāpañca pegallañca. Imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu mamaṃ koci kiñci vihaṭṭhehi manussā vā amanussā vā kissaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamaharakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ: saraṅgo ca saññulimo ca susurogo uggatejo ca. Ete cattāro rakkhamaharakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi saṅghañca saññulimañca susuriñca uggatejañca. Imaṃ rakkhaṃ vidhantu mamaṃ koci kiñci vihaṭṭheti manusso vā amanusso vā kissaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamaharakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ: dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kambalassaṭṭho ca ajātasatto. Ete cattāro rakkhamaharakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddho sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca saddhekambalassaṭṭhañca. Imaṃ rakkhaṃ vidhantu mamaṃ koci kiñci vihaṭṭhehi manusso vā amanusso vā kissaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamaharakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ: cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca. Ete cattāro rakkhamaharakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi candañca suriyañca indañca brahmañca. Imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu mamaṃ koci kiñci vihaṭṭheti manusso vā amanusso vā kissaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ rakkhantu devatā. Jātilāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကိုယ်တော်ပါ အရှင်ဘုရား။ Sadisāsu pālito. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakuṭe pabbato. Tena kho pana samaye bhagavato bhikkhū etadavoca: Purimasmiṃ kho pana bhikkhave ṭhitā cattāro rakkhaṇā adhipateyya, ye adhipateyya ca honti te yathīdaṃ sātāgiriyā ca hemavanto ca puṇṇuvo ca koliyo ca, ete caññe yakkhagandhabbanāgā phuṭā passandā dhamme passandā saṅghe passandā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Ahaṃ bhadantā vandāmi sātāgiriṃ hemavantañca puṇṇuvañca koliyañca, imaṃ rakkhaṃ virajaṃ vidatthu, mā maṃ koci kiñci vihesati. Manusso vā amanusso vā kicchitaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyyo ca honti te yathīdaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi sakkāreṇa upakāreṇa bhīmeca bhīmaseneca, maṃ imaṃ rakkhaṃ saṃvidatthu, mā maṃ koci kiñci vihesati. Manussehi vā amanussehi vā kicchitaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyyo ca honti te yathīdaṃ hariyo ca harahariyo ca pabbo ca piṅgalo ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi hariharañca harahariyañca pabbañca piṅgalañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidatthu, mā maṃ koci kiñci vihesati. Manusso vā amanusso vā kicchitaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyyo ca honti te yathīdaṃ saraṅgo ca saññulimo ca susuḷoko uggatejo ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi saṅghañca saññulimañca susuḷañca uggatejañca, imaṃ rakkhaṃ vidatthu, mā maṃ koci kiñci vihesati. Manusso vā amanusso vā kicchitaṃ vā ṭhitaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyyo ca honti te yathīdaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kambalassaṭṭho ca saṭṭhete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddho sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca saṭṭhete kambalassaṭṭhañca, imaṃ rakkhaṃ vidatthaṃ dubbhamākhosi kiñci vihaṭṭhehi manusso vā amanusso vā kiṃsadaṃ vā niṭṭhitaṃ vā nibbinnaṃ vā nibbinnaṃ vā suddhaṃ vā saṅkaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro ārakkhā mahārakkhā adhipatayo ca honti. Seyyathīdaṃ ca suriyo ca indo ca brahmā ca ete cattāro ārakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagārava dhamme sagārava saṅghe sagārava tammahaṃ vadāmi. Candañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhaṃ vidatthaṃ dubbhamākhosi kiñci vihaṭṭheti manusso vā amanusso vā kiṃsadaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbinnaṃ vā saṅkaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ rakkhantu devatā. Jātilāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဂရုပါ အရှင်ဘုရား။ Sadisāsu pālito. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbato. Tena kho pana samaye bhagavato bhikkhū etadavoca: Purimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro ārakkhā mahārakkhā adhipatayo ca honti. Seyyathīdaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇo ca koliyo ca ete caññe yakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā amhāhaṃ vadāmi. Sātāgiriñca hemavantañca puṇṇakañca koliyañca imaṃ rakkhaṃ vidatthaṃ dubbhamākhosi kiñci vihaṭṭheti manusso vā amanusso vā kiṃsadaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbinnaṃ vā suddhaṃ vā saṅkaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro ārakkhā mahārakkhā adhipatayo ca honti. Seyyathīdaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca ete cattāro ārakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vadāmi. Kālañca upakālañca bhīmañca bhīmasenañca imaṃ rakkhaṃ vidatthaṃ dubbhamākhosi kiñci vihaṭṭheti manussehi vā amanussehi vā kiṃsadaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbinnaṃ vā suddhaṃ vā saṅkaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro ārakkhā mahārakkhā adhipatayo ca honti. Seyyathīdaṃ hariyo ca harahariyo ca pabbo ca piṅgalo ca ete cattāro ārakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vadāmi. Hariharañca harahariyañca pabbañca piṅgalañca imaṃ rakkhaṃ vidatthaṃ dubbhamākhosi kiñci vihaṭṭheti manusso vā amanusso vā kiṃsadaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbinnaṃ vā suddhaṃ vā saṅkaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhaṃpāḷakā adhipatayo ca honti. Te āditaṃ saraṅgo ca saññulimo ca susurogo ugghatejo ca, ete cattāro rakkhaṃpāḷakā. Buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā, dhamme sagāravā, saṅghe sagāravā. Tammahaṃ vandāmi saṅghañca saññulimeñca susureñca uggatejeñca, imaṃ rakkhaṃ visādhantu mama koci kiñci vihaṭṭheti. Manusso vā amanusso vā kisanaṃ vā niṭṭhitaṃ vā nibbannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṇaṃ vā mattappamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Imasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhaṃpāḷakā adhipatayo ca honti. Te āditaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kambalassaṭṭho ca saṭṭhete cattāro rakkhaṃpāḷakā. Buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddho sagāravā, dhamme sagāravā, saṅghe sagāravā. Tammahaṃ vandāmi dhataraṭṭhiñca dhataraṭṭhiñca saṭṭhete kambalassaṭṭhiñca, imaṃ rakkhaṃ visādhantu mama koci kiñci vihaṭṭheti. Manusso vā amanusso vā kisanaṃ vā niṭṭhitaṃ vā nibbannaṃ vā nibbannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhaṃpāḷakā adhipatayo ca honti. Te āditaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca, ete cattāro rakkhaṃpāḷakā. Buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā, dhamme sagāravā, saṅghe sagāravā. Tammahaṃ vandāmi candañca suriyañca indañca brahmañca, imaṃ rakkhaṃ visādhantu mama koci kiñci vihaṭṭheti. Manusso vā amanusso vā kisanaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Jātilāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကရောပါ အရှင်ဘုရား။ Sadisāsu pālito. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbato. Tena kho pana samaye bhagavato bhikkhū etadavoca: Purimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhaṃpāḷakā adhipatayo ca honti. Seyyathīdaṃ: Sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇo ca koliyo ca, ete caññe rakkhaṃpāḷakā. Buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā, dhamme sagāravā, saṅghe sagāravā. Ahaṃ taṃ vandāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇañca koliyañca, imaṃ rakkhaṃ visaṃvidhantu mama koci kiñci vihaṭṭheti. Manusso vā amanusso vā kisanaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhaṃpāḷakā adhipatayo ca honti. Seyyathīdaṃ: kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca, ete cattāro Uragamāraka buddhe pasanna dhamme pasanna saṅghe pasanna buddhe sagārava dhamme sagārava saṅghe sagārava tammahaṃ vandāmi taṅkhaṇesa upakaṇhesa bhīmesa bhīmasenesa. Maṃ imaṃ rakkhaṃ saṃvidhātu mamaṃ. Koci kiñci vihe deti manussehi vā amanussehi vā kesaraṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbānaṃ vā suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ taṃ rakkhantu devatā. Majjhimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamahārakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ hariyo ca harahariyo ca pāpo ca piṅgalo ca. Ete cattāro rakkhamaharakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vandāmi hariharañca harahariyañca pāpañca piṅgalañca. Imaṃ rakkhaṃ saṃvidhātu mamaṃ. Koci kiñci vihe dehi manussa vā amanussa vā kesaraṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbānaṃ vā suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamaharakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ saraṅgo ca saññulimo ca susurogo uggatejo ca. Ete cattāro rakkhamaharakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vandāmi saṅghañca saññulimeñca susurañca uggatejañca. Imaṃ rakkhaṃ vidatthantu mamaṃ. Koci kiñci vihe dehi manusso vā amanusso vā kesaraṃ vā nisinnaṃ vā nibbānaṃ vā suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamaharakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kambalassaṭṭho ca ajātasattete cattāro rakkhamaharakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddho sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vandāmi dhataraṭṭhañca dhataraṭṭhañca saddhekambalassaṭṭhañca. Imaṃ rakkhaṃ vidatthantu mamaṃ. Koci kiñci vihe dehi manusso vā amanusso vā kesaraṃ vā nisinnaṃ vā nibbānaṃ vā nibbānaṃ vā suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disāphāke cattāro rakkhamaharakkhā adhipatayo ca honti seyyathīdaṃ channo ca suriyo ca indo ca brahmā ca. Ete cattāro rakkhamaharakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vandāmi channañca suriyañca indañca brahmañca. Imaṃ rakkhaṃ saṃvidhātu mamaṃ. Koci kiñci vihe dehi manusso vā amanusso vā kesaraṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibbānaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathāgataṃ taṃ rakkhantu devatā. Jātilāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကရောပါ အရှင်ဘုရား။ Saddhiṭṭhātu pāṇino. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Rājagahaṃ viharati Gijjhakuṭe pabbato. Tena kho pana samaye bhagavato bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipateyya. Ye puggalo adhipatā ca honti seyyathīdaṃ: Sātāgirā ca Hemavanto ca Puṇṇo ca Koliyo ca. Ete caññe yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā amataṃ vadāmi. Sātāgiriṃ ca Hemavantañca Puṇṇakañca Koliyañca imaṃ rakkhaṃ viyaṃ vidhātu mā maṃ koci kiñci vihethesi. Manusso vā amanusso vā kiccadaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā cakkhānaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipatā ca honti seyyathīdaṃ: Kālo ca Upāsā Upakālo ca Bhīmo ca Bhīmaseno ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vadāmi. Kāle ca Upakāle ca Bhīme ca Bhīmasene ca maṃ imaṃ rakkhaṃ saṃvidhātu mā maṃ koci kiñci vihethesi. Manussehi vā amanussehi vā kiccadaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā cakkhānaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipateyyo ca honti seyyathīdaṃ: Hariyo ca Harahariyo ca Pabbo ca Paṅgalo ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vadāmi. Hariharañca Harahariyañca Pabbañca Paṅgalañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhātu mā maṃ koci kiñci vihethehi. Manussā vā amanussā vā kiccadaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā cakkhānaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipateyyo ca honti seyyathīdaṃ: Saraṅgo ca Saññulimo ca Susulogo Ugghatejo ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tammahaṃ vadāmi. Saṅghañca Saññulimañca Susulañca Ugghatejañca imaṃ rakkhaṃ vidhātu mā maṃ koci kiñci vihethesi. Manusso vā amanusso vā kiccadaṃ vā diṭṭhaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā cakkhānaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipateyyo ca honti seyyathīdaṃ: Dhataraṭṭho ca Dhataraṭṭho ca Seṭṭho ca Kammalālito ca sattā, saṭṭhete cattāro rakkhā mahārakkhā, buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddho sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammahaṃ vandāmi cattāriṃsu cattāriṃsu satthe kammaseṭṭhañca imaṃ rakkhaṃ visaṭṭhatu mamaṃ. Koci kiñci vihaṭṭhāhi manusso vā amanusso vā, kiṃsadaṃ vā niṭṭhitaṃ vā nibbānaṃ vā nibbānaṃ vā, suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamatthaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā sataṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā aṭṭhibhadro ca honti, seyyathīdaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca. Ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammahaṃ vandāmi candañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhaṃ visaṭṭhatu mamaṃ. Koci kiñci vihaṭṭhāsi manusso vā amanusso vā, kiṃsadaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, jāgaranaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Jātilāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး အရှင်ဘုရား။ Sadisāsu pālito. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samaye bhagavato bhikkhū etadavoca: Purimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā aṭṭhibhadrā, ye bhadro aṭṭhibhadrā ca honti, seyyathīdaṃ sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇo ca koliyo ca. Ete caññe rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, amhāhataṃ vandāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇakañca koliyañca imaṃ rakkhaṃ visaṃvihaṭṭhatu mamaṃ. Koci kiñci vihaṭṭhāsi manusso vā amanusso vā, kiṃsadaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā aṭṭhibhadro ca honti, seyyathīdaṃ kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca. Ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammahaṃ vandāmi sakālañca upakālañca bhīmañca bhīmasenañca imaṃ rakkhaṃ saṃvihaṭṭhatu mamaṃ. Koci kiñci vihaṭṭhāsi manussehi vā amanussehi vā, kiṃsadaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suddhaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā aṭṭhibhadro ca honti, seyyathīdaṃ hariyo ca harahariyo ca pāpo ca piṅgalo ca. Ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tammahaṃ vandāmi hariharañca harahariyo ca pāpissa paggayha imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihaṭṭhehi manussā vā amanussā vā kissaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthatantaṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatayo ca honti. Seyyathīdaṃ: saraṅgo ca saññulimo ca susuroko ugghaṇḍeso ca ete cattāro rakkhā mahārakkhā. Buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakāravā dhamme sakāravā saṅghe sakāravā tammahaṃ vadāmi saṅgheca saññulimeca susureca ugghaṇḍeseca imaṃ rakkhaṃ vidhātantu. Mā maṃ koci kiñci vihaṭṭheti manusso vā amanusso vā kissaṃ vā diṭṭhaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā sakaraṇaṃ vā matthappamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthatantaṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatayo ca honti. Seyyathīdaṃ: dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kambalassaṭṭho ca saṭṭhete cattāro rakkhā mahārakkhā. Buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddho sakāravā dhamme sakāravā saṅghe sakāravā tammahaṃ vadāmi dhataraṭṭheca dhataraṭṭheca saṭṭhe kambalassaṭṭheca imaṃ rakkhaṃ vidhātantu. Mā maṃ koci kiñci vihaṭṭhehi manusso vā amanusso vā kissaṃ vā diṭṭhaṃ vā nipannaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthatantaṃ rakkhantu devatā. Uparimāsmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatayo ca honti. Seyyathīdaṃ: cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca ete cattāro rakkhā mahārakkhā. Buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakāravā dhamme sakāravā saṅghe sakāravā tammahaṃ vadāmi candeca suriyeca indeca brahmeca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihaṭṭheti manusso vā amanusso vā kissaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sakaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā satthatantaṃ rakkhantu devatā. Jātilāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. ကရောပါ အရှင်ဘုရား။ Sadisāsu pālito. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakuṭe pabbato. Tena kho pana samaye bhagavato bhikkhū etadavoca: Purimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatayo ca honti. Seyyathīdaṃ: sātāgiro ca hemavanto ca puṇṇo ca koliyo ca ete caññe rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Amhāhaṃ vadāmi sātāgiriñca hemavantañca puṇṇañca koliyañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidhantu. Mā maṃ koci kiñci vihaṭṭheti manusso vā amanusso vā kissaṃ vā diṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā Jāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatto ca honti, te yadidaṃ kālo ca upakālo ca bhimmo ca bhimmaseno ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi kāle ca upakāle ca bhime ca bhimmasene ca. Maṃ imaṃ rakkhaṃ saṃvidhātu, mā maṃ koci kiñci viheseti. Manussehi vā amanussehi vā khecaraṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatto ca honti, te yadidaṃ hariyo ca harahariyo ca pāppo ca piṅgalo ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi hariharañca harahariyañca pāppeca piṅgaleca. Imaṃ rakkhaṃ saṃvidhātu, mā maṃ koci kiñci viheseti. Manussā vā amanussā vā khecaraṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nibannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatto ca honti, te yadidaṃ saṅgho ca saṃyullimo ca susuḷoka uggatejo ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi saṅghañca saṃyullimeñca susuḷeñca uggatejeñca. Imaṃ rakkhaṃ vidhātu, mā maṃ koci kiñci viheseti. Manusso vā amanusso vā khecaraṃ vā nisinnaṃ vā nibannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatto ca honti, te yadidaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kambalassaṭṭho ca sattacatete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddho sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi dhataraṭṭhiñca dhataraṭṭhiñca satthikammaseṭṭhañca. Imaṃ rakkhaṃ vidhātu, mā maṃ koci kiñci viheseti. Manusso vā amanusso vā khecaraṃ vā nisinnaṃ vā nibannaṃ vā suttaṃ vā jāgaraṇaṃ vā pamādaṃ vā rattiṃ vā divā vā tathā, taṃ taṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatto ca honti, te yadidaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vandāmi candañca suriyañca indañca brahmañca. Imaṃ rakkhaṃ saṃvidhātu, mā maṃ koci kiñci Vihiṭṭheti manusso vā amanusso vā kiccadaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā cāgaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā tattha tattha rakkhantu devatā. Jātila Suttaṃ niṭṭhitaṃ. ကရောပါ အရှင်ဘုရား။ Sadisā supaṇīto. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbato. Tena kho pana samaye bhagavato bhikkhū etadavoca: Purimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā ārakkhā adhipateyya, ye pattayā adhipateyya ca honti, seyyathīdaṃ: Sātāgiriyā ca hemavanto ca puṇṇo ca koliyo ca, ete caññe rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ahaṃ bhadantā vandāmi sātāgiriṃ ca hemavantaṃ ca puṇṇaṃ ca koliyaṃ ca, imaṃ rakkhaṃ viyaṃ vidhātu mamaṃ koci kiñci vihiṭṭheti. Manusso vā amanusso vā kiccadaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā cāgaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā tattha tattha rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyyo ca honti, seyyathīdaṃ: Kālo ca upakālo ca bhīmo ca bhīmaseno ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tamahaṃ vandāmi kāle ca upakāle ca bhīme ca bhīmasene ca. Maṃ imaṃ rakkhaṃ saṃvidhātu mamaṃ koci kiñci vihiṭṭheti. Manussehi vā amanussehi vā kiccadaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā cāgaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā tattha tattha rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyyo ca honti, seyyathīdaṃ: Hariyo ca harahariyo ca pabbo ca piṅgalo ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tamahaṃ vandāmi hariharañca harahariyañca pabbañca piṅgalañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidhātu mamaṃ koci kiñci vihiṭṭheti. Manusso vā amanusso vā kiccadaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā sutaṃ vā cāgaraṇaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā tattha tattha rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipateyyo ca honti, seyyathīdaṃ: Saraṅgo ca sāyulimo ca susurogo uggatejo ca, ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā. Buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā tamahaṃ vandāmi saṅghañca sāyulimañca susurañca uggatejañca, imaṃ rakkhaṃ vidhātu mamaṃ koci kiñci vihiṭṭheti. Manusso vā amanusso vā kiccadaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nipannaṃ vā Suttaṃ vā sākāranaṃ vā matthappamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Imasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatiyo, yo ca hoti seyyathīdaṃ dhataraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kambalassattho ca sattacantete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddho sagārava dhamme sagārava saṅghe sagārava tammahaṃ vandāmi dhataraṭṭhiñca dhataraṭṭhiñca satthe kambalassatthañca imaṃ rakkhaṃ visaṭṭhantu mamaṃ. Kho ci kiñci vihaṭṭhehi manusso vā amanusso vā khecchaṃ vā niṭṭhitaṃ vā nibbannaṃ vā nibbannaṃ vā suttaṃ vā sākāranaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā sataṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro rakkhā mahārakkhā adhipatiyo ca honti seyyathīdaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmā ca ete cattāro rakkhā mahārakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagārava dhamme sagārava saṅghe sagārava tammahaṃ vandāmi candañca suriyañca indañca brahmañca imaṃ rakkhaṃ visaṭṭhantu mamaṃ. Kho ci kiñci vihaṭṭhesi manusso vā amanusso vā khecchaṃ vā niṭṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nibbannaṃ vā sākāranaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sattā taṃ taṃ rakkhantu devatā. Jātilāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဇာတိလာသုတ်တု မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရသော အကျိုးကျေးဇူးကြောင့် သာသနာစောင့် နတ်မင်းကြီး လေးပါးက မြေမပြတ် စောင့်ကြပ် ကူညီခြင်းခံရ၏။ ဗုဒ္ဓဂိတ်စများ၊ ဓမ္မဂိတ်စများ၊ သံဃာဂိတ်စများနှင့် အနှောင့်အယှက်အပျက်အစီးများကို အောင်မြင်၍ ဆောင်ရွက်နိုင်၏။ လူနတ်များ ချစ်ခင်စောင့်ရှောက်မှုကို ခံရသဖြင့် စီးပွားဥစ္စာရတနာများသည်လည်း တရက်အလာ တိုးပွားစေ၏။ ဤဇာတိလာသုတ် ပါဠိအနက်အဓိပ္ပာယ်မှာ ရပ်ရှောင်မျက်နှာမှ သွားလေရာ အန္တရာယ်ကင်း ဘေးရှင်း၍ လိုရာပြည့်စုံစေ၏။ သာဓု။